Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Ameleworq Urisote ledonke keeshshe. Deerru deerrunkunni loosantanno latishshunna danchu gashshooti loossara dagoomu baalu taalo beeqqaanchonna horonsi'raancho ikkanno garinni ikka hasiissannota Qoqqowu Amaale Miniti Qara Songaafitte Dukko Faantaye Kebbedeti huwachishshu. Songaafitte tenne huwachishshinohu Qoqqowu Fayinaansete Biiro Tophiyu Dagoomu Xa'mamooshshi Pirogiraame sayikki gafa hanafisiisate amanyooti aanaati. Kaasa Jombola. Itophiyu dagoomu xa'mamooshshi pirogiraame Sidaamu dagoomu qoqqowi giddo sette woraddara korkaatunni ammananno dagooma kalaqatenna fayinaansete xambenna xa'mamooshshi aana illachishshe loossanni afantanno. Pirogiraame qoqqowoho sayikki gafa hanafisiisate battala harissu yannara qoqqowu amaale miniti qara songaafitte Dukko Faantaye Kabbaditi coyidhanni, loosantanno latishshu loossa baalanka dagooma taalo beeqqaanonna horaameeyye assitanno gede ikka hasiissannota coyidhino. Moorahono ajinshe ha'neemmo, loosono loosikkinni gataawono loosaa gedera assa dandiineemmo. Konne assinummoro kayinni ollaankeno, woradankeno hattono qoqqowonke gobbate deerri assinanni latishshira ninke astowaaco jawa ikkitinota anfe la'ne kaeentinni iillishikkinni toa umisira calla assi'raa ikkituro hilliinisi gobbaanni kasasaasihu nookki daafira konne assitawore baalankanni aggaallanxe la'ne mayira assinanni yine amanyootu amadisiinse hafanfarre heedhaa ikkirono baalunku xa'mineemmore ikkinummoro daanno latishshi baalunkura taalo iillate assinanni kaayyo hala'litara dandaanno. Latishshu loossara gaammoonniti dagate jiro hafanfartannokki gede agaranna qorqorate dagoomaho qoosso noonsatano huwachishshino. Xa'mamooshshu nootano seekkine anfe daggahonketa shiima ikkitino jiro baalunkura iillinsheemmo deerri harate settu woradi calla ikkikkinni settu gobbaanni noorino barkaatta hala'lado pirojekitubba loonsanni hee'noonniti Mangistaawe ikkitinokki bissa ledo loonsayti, mangiste kalaqqeennano marte hadhanni nooti, doogote uurrite gattinoti lowo pirojekitubba noo daafira ayeti amadihu kontiraakiterootu adhite birra adhite huntaha ikkiro, hafanfarre kalaqantaha ikkiro, fayinaansete widoonnino ikko loosiissawo massagaano widoonni kalaqantawota baalantanni amaddine hafanfarre nookkiha owaante uyineemmoteno biironkera owaante uyine saatete e'ne assineemmoha baala techo ma loonse honsummo yine umonke keenna uminkenniiti keenna yaa hasiissanonke. Konne assinummoro gobbanke noo qarri tiramao. Qoqqowu Fayinaansete Biiro Sooreessi Dokter Araarso Garramohu battalala ise tuqu xaadooshshuwara uyno hedonni, Itophiyu dagoomu xa'mamaanchimma pirogiraame qoqqowoho looso hanaffu kawa dagoomu baqqeenyi lexxanni daynota huwachishino. Kuni xa'mamooshsheho yineemmohu mayyaate lawewohe? Daganke dino kaajjite koye anera hasiisahu konneeti, lopho daa hasiissahu tenneraati, mootumma kayi tenne affe loossoe yitawota hattoo lii'la kalaqateeti tini pirojekte yawu buqqeete aana loossawote. Dagayiwi agarrayiri no, mootummayiwi agarrayiri no, mootummano daga hasaawisiisse dagano qolte mootumma xa'midhe islanchu loosi loosamawo gede kaa'lo assita pirojekteeti. Konninni settu woradi giddo loonsoommo loosi addinta yinanni gede naaxxisiisaho. Pirogiraamete harinsho settente woraddara abbitino soorro kaiminni aantanno yannara qoqqowu baajeettenni baalanta woradda iillishate kaajjine loonsannitano xawisino. Pirojekte noohu settu woradiraati. Hattee calla dila'neemmo. Ninke uminke mootummate deerrinni woradu baalu ajo batiro tenne pirojekitera yee shiima bejete amadiro lowo looso loosa dandiinanni. Loonsayihu yawo ayimurote aana ikkino daafo buqqeete aana loosittoro mannu surresilla danchu garinni soorranturo lopho daggannoha ikkasi kaiminni baalante woraddara iillishate mixo noonke. Daanno diro tenne degmo tegibaaraawe assineemmo. Battalate beeqqaano mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino, Itophiyu dagoomu xa'mamooshshi pirogiraame looso hanaffunkunni daga uminsa kakkaooshshinni beeqqo assitanni afantannota coyidhino. Social accountability woy dagoomitte xa'mamooshshe yinanniti duuchu loosi loosamanno. Kuni loosamino loosi dagate mare reqecci yaa hasiissannosi. Loonsoyirino dagate awareness kalaqate ledo amadamewori dagano kuni gatewoete mangisteno ikkito dagano mimmito xa'midhawoti Bare hala'lado ikkase ledo amadante dagate jawa awarenesseti kalaqqinohu yaa baxeemmo. Daga umise wolqa loosidhino doogo mangiste haadhe gumultinoti no. Tini mitte dancha temokkirooti yine adha dandiinanni. Lawishshaho haammata qaballara bushshu looso ontaa peresente ale daga loosidheenna wolqansanni fulte hattee loosidhinota mangiste degimo halaafinnete adhite kincho uddisiisate looso dagate xa'mo qolate kincho uddisiisate looso loosa sa'ino yanna no. Koye kaima la'nanni wote mangistenna daga mittee hasaabburo halanturo Xa'mo higgaa yaa dandiinanni kaimaati hee'raahuna ninke woradi deerrino tini danchu lawishshaati noohu. Daga xa'midhawo mangiste qoltaa yinanni gari calla ikkikkinni halama hasiissa. Xa'maahuno xa'mo qolaahuno halamiro hasaawiro qola dandiinanni. Qola dandiinannikkite cimmerino dagate ledo hasaambanna dagate giddo hedo kalanqayi hara dandiinanni. Dagoomu xa'mamooshshi loosi woraddansara kaajje sufamanno gede assate kaajjite loossannotano buuxissino. Fayyimmate ikkadonna taaltino sagale horoonsi'ra hoogatenni qaaqquullu aana iillitanno quunxete mitiimma gatisate Seqoxu Gonderi pirojekte Sidaamu qoqqowira loosa hanafase xawinsi. Pirojekte halashshate loosi aana babbaxxitino hajo la'anno loosi minnara hedo cu'mishiishate qajeelsha uytino. Ledote odora Akaalu Xilahun. Soqoxu Gondoori pirojekte Federaalete Siiner Amaalaanchi Kalaa Fissaye Teklehu, pirojekte Soqoxu quchumira xintante Amaarunna Tigrete qoqqowubbara taaltino sagale horonsi'ra hoogatenni qaaqquullu aana iillitanno quunxe mitiimma gatisate ikkadimmate loossanni keeshshtinota coyi'rino. Tenne qoqqowubbara shoyilloo woraddara hanaffinno loosinni leellishshinno guma kaima assine lame xibbenna shoyilloo woraddara halashshe loosu aana hosiisate looso hananfoonnita xawisino. Taaltinno ikkado sagale horonsi'ra hoogatenni Itophiyu batinye miinja hoogganni noota kule, xa qeedhichimmate diri mereero afamanno qansichi layina lamala anga xibbunni ikkanno manni quunxete mitiimma giddo nooha ikkasi xiinxallo kultanno yino. Lamu kuminna sajjuu maarote diri geeshsha lamu diri woriidi qaaqquulli quunxe hunate pirojekte lao tugge loossanno yino. Pirojekte lamu kuminna tonaasettu maarote dirinni halashshate fooliishsho gooffanno yannara xaphooma lamala xibbe woradda hanqaffanno. Pirojekte aantanno tonaa onte dirra giddo lamala miiliyoone sette xibbenna ontayina lame kume lame xibbenna tonaa lee qaaqquulle quunxetenni gatisate loossannota kulino. Qoqqowu pirezidaantichi addi amaalaanchi pirojektete istiriingete komite kalaa Tesemmi Diimihu taaltino sagale afi'rino qansicha kalaqate pirojekte amaddino mixo hajo la'anno bissa daanno woxe hafanfarre nookkiha hendoonni loosi aana hosiisa hasiissannota huwachishino. Sagalete anje ledo amadame dagganno qaaqquullu quunxe gatisate taargeette assinorichino hakkoye waa afidhanno gara, woyyaabbino sagale afidhanno gara, irshu widoo loosamare bande worroonniri no, rosu widoo loosamare bande worroonniri no, fayyimmate biiro widoo loosamare bande worroonniri noona hakkoye loonsanni loosira woxe gaammoonni hafanfarre nookkiha woxu dogoggorre nookkiha tikikkiletenni mare kaeentinni konne wona yuummo qaaqquullu quunxe gatisate loosira amandoonni mixo aana hosanno gede assate gashshootuno afe kaeentinni harunsanno gede fayinaanseno wole konne woxe wole doogora hosiissukki wolu loosira hosiissukkinni dayino laamira uyitanno gede affe adhanno gede halaafinete adhite hadhanno gede konne halaafineti gobba loosahunna assaahu hee'riha ikkirono xa'mama noota egensiisate tenne battala qixxeessinoommohuna. Qoqqowu Fayyimmate Biiro Sooreette Dokter Selaamaawiti Mangashiti fayyimmate ikkado ikkitinno taaltinno sagale qaaqquulleho shiqishatenni bisunninna buqqeetenni ikkado ikkinno qansicha kalaqate pirojekte loossannota kulte, mootimma irkissannote ledote mootimmannita ikkitinokki uurrinshano irkonsa kaajjisha hasiissanno yitino. Gibrinnu biiro, wayi biiro, timirtete biiro, doogote biiro woluno hatto tasattafawo. ስለዚህ halamme mitteenni taalo ledo ha'nanni loonsanni loosooti. Gobbate deerrinni ninkera uyinonkehu lemuu miiliyoone birre uyinonke. Hatti calla dikkitanno, qoqqowuno birra lede amadara hakkuyi ajoha ikkikkinni hakkuyi aleenni amandeeti loosa hasiissanno ninke widoonni lowo loosooti agaranke. Qarru lowoho, dishiimaho. Konne qarra ደግሞ lowo hassawu maati meqencer ወይም ደግሞ qaaqquullu quuximma noonsa ወይም ደግሞ hatte qarri giddo saino manni lopheno lowo geeshsha ውጤታማ ikka dichalawo ትምህርtete aqimenni ብቁ yinayiha ወይም ደግሞ ፕሮዳክቲቭ yinayiha yinayiwa diillawo. Soqoxu Gondoori pirojekte Sidaamu qoqqowi Siiner Manaajere kalaa Belayne Tunsiisihu Sidaamu qoqqowi giddo tonne woraddara lemoo miiliyoone pirojektete gaammoonni woxinni sagalete amado woyyeessatenni qaaqquullu quunxe hunate loonsanni yee konnira hajo la'anno bissa mittimma hasiissanno yino. Hizbenke anga no jiro no ledonke loossanni noori woradu woradu qawale qawalete ledonke loossanni noori developmentete paartinerooti no. Hakkoyi iima federaaletenni uyinoonniti lemoo miliyoone Shiilchote gede coommishshara maxinete gede coommishate coye gamba asse togo hasaambayi gede injeessate uyitoti lemoo miliine no. Hatti eeli geya dirrite dihasaawo callaho gooffannona eela wona yineemmo mitiimma xaaddansara dandiitinori Buxxino amanna anninni anga qaaqquullinsara hakkoye gari itisi'rate ado hasiissanno ikkiro ado hayikkisi'rate dandiitannokkiri wona yineemmore shaanao, quupheo karsine qaaqquulleho saadateno atikilteteno gamba assine ka'ne shiqinshanni sagale aana mitiimma heedhannonsakki gede godowino meento ile noo meento qansi'ranni nooha lamu diri worire tukurate tunge Hakkurira meu, me''e, meu ado afidhanno gede qaaqquullu me''e hirre aate, meu injaannowa me''e, ge'reewu injaannowa ge'reewo hirre aate, hakkii sa'uta wona yineemmore guaro atikilte wixire kae hakkoye qaaqquulleho hasiissannore mineraalenna viitamine wona yineemmota afi'ranno gede shiima wona yinannita wixa ikkannoricho uyinoe woraddaho. Hedo cu'mishiishate qajeelshi beeqqaano ikkitino hajo la'anno bissano tenne pirojekte loossanno looso irkisate qixxaawansa coyidhino.